بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم ست. Yenna-d lḥeqq n lmuslem, gma-k ineslem, yesɛa lḥeqq fell-ak di setta leḥwayeǧ. Yenna-d, nnan-as: يا رسول الله، ما هن؟ Nnan-as: d acu-tent setta leḥwayeǧ-agi? Mkul yiwen deg-neɣ yesɛa lḥeqq ɣef wayeḍ. Yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, tamezwarut: إذا لقيته فسلم عليه. Yenna-k tamezwarut, ma yella temlaleḍ-d gma-k ineslem, ilaq ad tsellmeḍ fell-as. Ad s-tiniḍ: السلام عليكم ورحمة الله. Ihi, taḥya-agi n lislam, السلام عليكم, tesɛa laǧer. Tesɛiḍ 10 lḥasanat ma yella tenniḍ-as i gma-k ineslem: السلام عليكم. Ma yella yerra-yak-d, ula d netta yesɛa lḥasana, yesɛa 10 lḥasanat. U daɣen-nni netta d lwaǧeb fell-as, d lferḍ i wakken-nni ad ak-d-yerr. Ihi, wagi d lḥeqq amezwaru, mkul ineslem ara d-yemlilen ineslem nniḍen, ad as-yini: السلام عليكم. Neɣ ad as-yini: السلام عليكم ورحمة الله. Win akken ad s-d-yerren, ilaq ad d-yerr am wakken i s-d-yenna amezwaru, neɣ ad d-yernu zzyada. Ɛla xaṭer akka i d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-k: win ad d-iselmen fell-awen, rret-as-d ssalam-nni, neɣ rret-d axir-is. Ihi wagi d lḥeqq amezwaru. Lḥeqq wis sin, yenna-d: وإذا دعاك فأجبه. Ma yella yessawel-ak-d, ilaq ad s-d-terreḍ awal, neɣ ma yenna-ak: yya, ḥwaǧeɣ-k, d lwaǧeb fell-ak ad truḥeḍ ar ɣur-s. U daɣen-nni, lmeɛna n wayagi, ma yella matalan yessawel-ak-d, yesɛa, matalan yessawel-ak-d i wakken-nni iɛreḍ-ik-id ɣer kra n lwalima, kra n tmeɣra, neɣ kra n wedriz i yesɛa, ihi d lwaǧeb fell-ak i wakken-nni ad truḥeḍ. I wakken-nni ad truḥeḍ ar ɣur-s s axxam, i wakken-nni ad tferḥeḍ, i wakken-nni ma yella kra n cceḥna i yellan gar-awen taqdimt ad tekkes. Ihi wagi d lwaǧeb wis sin i yesɛa mkul ineslem ɣef ineslem nniḍen. وإذا استنصحك فانصح له. Wagi d lwaǧeb wis tlata. Lmeɛna-ines, إذا استنصحك, ma yella iḍleb-ak-d, icawer-ik-id. Iḍleb-ak-d i wakken-nni ad s-d-temleḍ kra lḥaǧa ur tt-yeẓri ara, neɣ icawer-ik-id i wakken-nni ad s-tefkeḍ ṛṛay-ik di kra n temsalt i yebɣa ad tt-yexdem, balak keččini tesɛiḍ tejriba akteṛ-ines, ihi d lwaǧeb fell-ak i wakken ad s-d-temleḍ akk ayen yelhan di temsalt-agi ideg d-yeḍleb i wakken-nni ad t-tneṣḥeḍ. Ihi, yenna-yak, yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إذا استنصحك فانصح له. Ma yella iḍleb-ak-d kra n nnaṣiḥa, kra n lemɛawna, d lwaǧeb fell-ak i wakken-nni ad t-tɛawneḍ. Yenna-d: وإذا عطس فحمد الله فشمته. Ma yella iɛḍes-d, ma twalam ma d-yeɛḍes yiwen, ilaq d lwaǧeb fell-as ad d-yini: الحمد لله. Ihi, ma yella iɛḍes-d yiwen, yenna-d: الحمد لله, keččini d lwaǧeb fell-ak ad s-tiniḍ: يرحمك الله. Ihi, ad s-tedɛuḍ s ṛṛeḥma sɣur Ṛebbi sebḥanu. Ma yella keččini tenniḍ-as: يرحمك الله, netta d lwaǧeb fell-as i wakken ad k-d-yerr, ad k-yini: يهديكم الله ويصلح بالكم. Wagi d lǧawab ad k-d-yerr sɣur-s. Twalam kra n lalfaḍ, kra n wawalen yelhan gar lmuslimin i ɣ-d-yeǧǧa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Netta ad d-yeɛḍes, ad d-yini: الحمد لله, keččini ad s-tiniḍ: يرحمك الله, netta ad ak-d-yini: يهديكم الله ويصلح بالكم. Ma yella yeɛḍes-d wis mertayen, d lwaǧeb fell-ak daɣen ad s-tiniḍ wis mertayen. Ad s-tiniḍ: يرحمك الله, netta daɣen-nni ad ak-d-yerr. Ma yella iɛḍes-d wis telt merrat, ad s-tiniḍ: شفاك الله, ad s-tiniḍ meḥsub ad k-yecfu Ṛebbi, atan yettsemma d lehlak i thelkeḍ abeḥri, umbeɛd dayen ur s-teqqareḍ ara, mačči kra wass ad s-teqqareḍ: يرحمك الله, netta ad ak-d-yettarra. Ihi, lwaǧeb d lferḍ fell-ak mertayen ad s-tiniḍ: يرحمك الله. Wis telt merrat ad s-tiniḍ: شفاك الله. D wagi d lmeɛna-s: وإذا عطس فشمته. Wagi d lmeɛna-s شمته. Ma s-tiniḍ dduɛa-agi. Ma yella d lḥaǧa nniḍen, tis xemsa, yenna-d: وإذا مرض فعده. Yeɛni ma yella yehlek, ilaq-ak ad truḥeḍ ar ɣur-s ad t-tẓureḍ. Ihi ma yella yehlek gma-k ineslem, twalaḍ-t ulac-it, ur la d-yettruḥ ara, iɣab, ur la t-tettwaliḍ ara, ur la d-yettruḥ ara ɣer lǧameɛ, ad testeqsiḍ fell-as, ad ak-inin matalan yehlek, illa d lwaǧeb fell-ak ad truḥeḍ ɣur-s s axxam, ad testeqsiḍ fell-as, neɣ ad truḥeḍ ɣur-s ɣer sbiṭar. Ihi d acu kan, di ladab, am akken i ɣ-d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, n zziyarat lmariḍ, ur ilaq ara ad tɛeṭṭleḍ ɣer ɣur-s, ḥaca ma yella twalaḍ netta i yebɣan, yeɛni ad twanseḍ, neɣ ma ulac, win ihelken, ur ilaq ara ya wa sya, wa sya, ad ttɛeṭṭilen ar ɣur-s, am akken i nettwali kra, alamma yetqelleq win akkenni ihelken. Ihi ad truḥeḍ kan ar ɣur-s, ad s-tiniḍ ṭahur, in ca Allah, wagi daɣen d dduɛa. Lmeɛna-ines, ma yili yehlek yiwen, d aṭehher ara yettwaṭehher si ddunub-ines. Yettma Ṛebbi sebḥanu ad ak-yekkes ddunub-inek s lehlak-agi. Yettma acuɣer ad tṣebbreḍ wagi ihelken, ɣef akkenni lehlak-agi i thelkeḍ, mačči kan akka i k-t-id-yefka Ṛebbi, neɣ ur iruḥ ara kan akka, atan Ṛebbi ad ak-yekkes ddunub s lehlak-agi. Ihi dagi, d lwaǧeb fell-ak i wakken ad tzureḍ gma-k ineslem ma yella yehlek. Ma yella d lḥaǧa, d lḥeqq nniḍen i yesɛa fell-ak, wis setta, yenna-d: "وإذا مات فاتبعه." Ma yella yemmut gma-k ineslem, ilaq-ak ad telḥuḍ di lǧanaza-ines. Mi ara t-awin ad t-neṭlen, ad tedduḍ akkenni, ad s-tedɛuḍ beɛd mi ara yenṭel. Ihi, dagi d lwaǧeb ɣef kul ineslem i wakkenni ad t-awin, ma t-awin ad t-neṭlen, ad t-tebɛen akkenni lmuslimin, i wakken ad as-dɛun, i wakkenni ad d-mmektin lmawt, i wakkenni ad d-tban lǧanaza n lmuslem-agi. Ihi akka twalam ladab neɣ laxlaq i ɣ-d-yeǧǧa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, aṭas, mačči d ayen yettfakkan, yemla-yaɣ-d mkul timecṭuḥin, mkul timeqqranin. Ncallah Ṛebbi sebḥanahu wa taɛala ad aɣ-d-yehdu i wakken ad netbeɛ abrid n Nnbi صلى الله عليه وسلم, u ad aɣ-iḥeṛṛem ara awali-ines di lǧennet, ma yebɣa Ṛebbi. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.